Mungkin sekarang kita bisa mulai dengan Om Karam 3 kali. Kita berdoa semoga Begawan menuntun acara satsang kita dan kita diberikan berbagai kemudahan untuk memahami materi malam ini. Om Karam 3 kali, kita mulai. Baik, terima kasih. Sebelum kita mulai, saya harapkan para bakta untuk mute audionya dan juga videonya, karena itu akan mempengaruhi kelancaran dan kestabilan koneksi kita bersama. Oke, baiklah. Sekarang kita akan mulai sesi yang utama, yaitu presentasi dari Brother Suresh. Kepada Brother Suresh, kami persilakan. Please, Brother Suresh. Selamat Sairam, para bakta sekalian. Sairam brother, Sairam sister, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Dengan limpah Bhagawan kurnia, Bhagawan Baba, kita sekali lagi temu. Sekali lagi kita bersyukur kerana sudah temu untuk bincang tentang ajaran Satya Sai Baba. Kita sedang memeriksa ataupun menganalisakan buku Purity, Study Circle Guide Purity, satu demi satu supaya kita boleh dapat faham dengan betul. Jadi yang 20 minit ini saya ingin mengagihkan kepada sesiapa yang nak bagi tahu apa sudah jadi di dalam 1 minggu ini. 7 hari sudah berlepas daripada apa yang kita cakap pada hari itu. Dan saya rasa kita tekan lebih kepada bagaimana kita dapat mengawal kemarahan kita dan juga banyak lagi teknik-teknik yang telah pun diberitahu. So adakah ada orang gunakan teknik itu? Adakah para bakta sekalian telah mengalami satu keadaan di mana kita dapat mengawal kemarahan kita? Jadi ada any experience dalam 7 hari ini ataupun perubahan? Oke, baik para bakta, Brother Suresh ingin ada yang berkenan untuk sharing bagaimana pengalaman dalam seminggu ini menerapkan apa yang beliau sampaikan minggu lalu. Silahkan, mungkin atau Brother Suresh, boleh kalau ada yang mau bertanya juga. Kalau ada siapa-siapa nak cakap, tanya, dia boleh buka. Oh, maaf, ini ada dari Bro Ekalaya. Silahkan Bro Ekalaya di-unmute langsung sendiri dan langsung menyampaikan. Om Sairam. Om Sairam. Ya, boleh bertanya sedikit? Boleh Ekalaya, boleh. Oh ya. Jadi saya pernah membaca di literatur lain yang kebetulan membahas tentang Dalai Lama. Jadi trik dari Dalai Lama itu untuk menekan amarah itu adalah menerima apakah yang kita hadapi baik itu menguntungkan kita atau merugikan kita. Akan tetapi untuk aplikasinya apakah menerima segala sesuatu itu bisa realistis atau istilahnya bagi orang awam seperti kita bisa direalisasikan gitu. Pertanyaan saya seperti itu sih. Soalnya dari study circle yang kemarin itu mungkin ada banyak juga trik-trik dari para bakta juga bapak-bapak ibu yang lain. Untuk yang trik yang ini apakah bisa diaplikasikan untuk kita orang awam gitu, Sairam. Terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu dan Bro Suresh, Om Sairam. Terima kasih Ekalaya. Ibu boleh so saya tak dengar lembut. Saya tak dengar. Iya, Brother Suresh.
Dia bertanya, apakah realistis untuk menerapkan cara-cara menekan amarah yang seperti Bro Suresh ajarkan minggu lalu? Nah, Karena menurut Eka Laya membaca sebuah buku dari Dalai Lama yang menyebutkan bahwa kita harus menerima apapun itu, baik yang menguntungkan ataupun bikin kita rugi. Apakah itu make sense atau realistis untuk kita terapkan sebagai common people atau ya sebagai orang ya. awam? Orang awam, seorang biasa, apabila kita hidup di dalam dunia ini, kita akan menghadapi banyak cabaran. Kita akan menghadapi banyak halangan. Jadi di dalam cabaran dan halangan, apabila kita menghadapinya, kita harus buat keputusan ataupun decision making. We have to decide. Kita kena buat sesuatu keputusan. Adakah kita nak pergi ke jalan ini ke ataupun kita nak ikut jalan itu ke? Jadi satu keputusan harus dibuat. Keputusan yang kita buat itulah yang bawa kita pengalaman. Tiap-tiap kali kita cara kita buat keputusan itu ataupun cara kita mengendalikan diri kita, inilah cara bagaimana kita boleh mendapat pengalaman daripada keputusan yang apa kita buat. Jadi apabila kita buat sesuatu yang begitu penting sekali, haruslah kita faham bahawa minda kita atau pemikiran kita haruslah tenang. Baru kita punya solusi yang kita akan dapat tu didatang akan manfaatkan kita dan juga orang-orang sekeliling kita. Tapi apabila kita rasa marah dan apabila kita buat sesuatu dengan begitu cepat sekali ataupun buat keputusan yang begitu cepat sekali, maka mungkin keputusan itu akan bawa kita ke satu tempat yang tidak akan beri kita pengalaman yang baik. So, apa yang kita ajar pada minggu lepas itu ialah teknik-teknik supaya kita boleh dapat mengawal sebelum kita jadi marah, kita sudah boleh merasai ada sesuatu yang kita tidak senang dengan diri kita. Hati kita akan berdebar dengan begitu cepat sekali. So dengan signal-signal yang begitu, kita akan gunakan mantra kita, Om Bhagawan Sri Sati Sai Baba kita, ataupun kita akan gunakan cara imajinasi kita supaya kita pindah daripada keadaan itu dan kita lihat balik Samadhi Bhagawan Baba. Kita juga lihat bila kita juga boleh rasa mantra itu disebut di dalam Cycle One Hall dan sebagainya. Jadi dengan ini, kita bawa satu keadaan kepada diri kita. Ini ialah teknik-teknik yang kita buat. Di dalam buku ini, saya rasa senang untuk dibuat, senang orang boleh ikut, dan juga ini adalah satu cara bagaimana kita boleh mengawal diri. Memang apa yang dicakap oleh di dalam buku-buku yang dibaca itu memang betul. Apa-apa pun kita harus menerima. Tapi cara kita menerima itulah disoalkan sekarang. Cara kita menerima apa-apa pengalaman itu, itulah yang kita sedang mempersoalkan. Sebab kalau hati kita berdebar, pikiran kita tak tenteram, apa-apa pengalaman yang kita dapat itu, interpretasi itu akan berlainan. Dan keputusan itu juga akan berlainan. Dan pengalaman kita juga akan berlainan. So the whole point here is that we have to be all the time be patient and be calm and receive the whatever circumstances and situation yang kita buat tu dengan rasa aman dan damai. Brother Suresh, Sairam. Ya, Sairam. What the man asking is that according to Dalai Lama, if somebody get angry to us, is it okay we accept as a prasadam, whether it's good or bad? Can we apply that kind of thing? Oh, that's right. And Brother Suresh, I will send you in a private chat whatever the question. Sairam. Okay, yeah, sure. No, I understand that. Okay, bila seorang marah dengan kita, ini juga merupakan test kepada kita. Kita lihat balik, dia orang marah kepada kita, kita ambillah kemarahan itu dengan tenteram. Jangan kita react balik. Anjing kalau kita nak jerit kepada anjing, anjing akan menyalak dengan kita. Anjing akan gigit dengan kita. Tapi manusia ada peluang. Maukah kita respon atau maukah kita react? Kalau kita react, kita juga akan jadi marah.
Jadi lebih baik kita respon. Buddha bagi tahu kita. Buddha, seorang pergi ke Buddha, banyak dia salahkan Buddha, cakap kurang baik dengan Buddha dan sebagainya. Tapi Buddha hanya senyum saja. Apabila orang Bhakta itu pergi ke Buddha tanya, dia marah dengan Buddha, apa pasal you tidak marah balik? Buddha bagi tahu, kalau kita tulis surat, kita kalau kita tak terima surat itu, manakah surat itu pergi? Postman itu akan bawa surat itu dan bawa balik kepada orang yang hantar surat itu. Jadi kalau kita tak terima surat itu balik kepada orang yang hantar surat itu. Jadi inilah cara bagaimana Bhakta Sati Sai Baba harus hidup di dalam dunia ini supaya kita tidak ikut orang lain. Cara kita react kepada dunia ini berlainan. Inilah apa Dalai Lama cakap itu ialah begitu baik sekali. Jadi ada orang berteriak, ada orang tengkar, kita haruslah diam, kita harus beraman, kita harus tentram dan respon dengan begitu baik. Jangan react dengan begitu baik. Dan terima apa-apa yang kita buat. Tetapi bukan pasif. Orang akan ingat. Jadi spiritual ini tak boleh balas. Bukan. Ajaran Bhagavad Gita kita sudah tahu. Krishna ajar Arjuna bagaimana dia harus lawan. Bukan artinya spiritual kita diam sahaja. Haruslah dharma, kita harus bagi tahu dharma dengan baik. Tetapi ada tempat dan suasana dan masa untuk kita wujudkan supaya apabila kita berjuang untuk dharma, kita akan menang. Jadi kita mesti cari masa, cari suasana, cari tentraman di dalam hati kita supaya kita boleh melaksanakan tugas kita dengan begitu baik sekali. Itu jawapannya. Saya minta maaf tapi saya tidak faham soalan. Mungkin saya salah jawab. Terima kasih kepada Danesh kerana betulkan pahaman saya. Oke, terima kasih Brother Suresh. Ada satu soalan lagi dari Sister Witri. Silakan, Sister Witri. Om Sairam. Ya, Om Sairam. Ya, terima kasih atas kesempatannya, Sister Ayu. Dan terima kasih juga Bro Suresh. Saya mau bertanya, apakah dari teknik mengendalikan amarah yang diinformasikan Bro Suresh minggu lalu dapat menghilangkan marah hingga ke akar-akarnya, apa tidak menjadi memendam rasa marah? Begitu pertanyaannya, karena yang saya pernah baca juga bahwa memendam rasa marah itu juga tidak baik, begitu. Mohon penjelasannya, Bro Suresh. Terima kasih, Om Sairam. So, explain on the technique you said can make our anger the last root or make us put anger in our heart. Oh, okay. So, apa yang saya fahamkan ialah teknik yang kita ajar minggu lepas ini, adakah ini akan betul-betul hilangkan kemarahan daripada akar umbinya, daripada rootnya, ataupun dia akan letak kemarahan di dalam hati kita? Tidak. Ini ialah cara mengawal. Artinya bukan kita tidak harus menjadi marah. Ada orang salah faham. Oleh kerana kita diam, artinya kita tak marah. Bukan. Kadang-kadang ada orang diam, tapi kemarahan dia di dalam hati mereka. Dia tidak suarakan sahaja, tapi dalam hati mereka rasa marah. Itu pun tak guna. Kita tidak harus rasa marah langsung. Sebab, kalau kita sudah jadi ataupun sudah merasa marah, walaupun kita tidak keluarkan apa-apa perkataan, tapi badan kita sudah mengalami kemarahan, artinya kita sudah mula jadi sakit. Saya sudah bagi tahu, badan kita ada 7 trilion aktiviti, 7 trilion biokimia, kegiatan chemical reaction, biokimia, fisiologi, reaction, metabolic reaction, banyak. Tetapi apabila kita marah, semua ini akan terjejas dan terpabit. Dan inilah akan menjadikan kita menjadi sakit. So, apa yang mustahak sekali, apabila kita nampak sesuatu ataupun nampak seseorang marah, cara kita lihat itu pun mesti itulah penting. Sebab kita mesti faham mengapa kita menjadi marah. Satu ialah sebab kita rasa marah ialah sebab daripada I and my. Ini saya punya. Mengapa dia cakap macam itu?
Apa pasal dia cakap macam tu? Dia kita rasa marah. So, I and my sudah, artinya kita sudah masuk ke gelanggang ego. Apabila kita sudah rasa ego, ibu ialah ego, anak ialah kemarahan. So, artinya orang yang di depan kita sudah mengingatkan kita bahawa kita mempunyai ego. So, dalam spiritual, kita faham bahawa ego ini ialah jahat. Dan inilah yang disebabkan mengapa kita tidak akan rasa kemesraan dan kebahagiaan. So dengan ini kita harus faham dan tahu bahawa cara kita mengawal kemarahan ialah kita tidak mau rasa marah langsung. Ataupun kalau rasa pun kita cepat balik kepada keadaan yang baik. Kita tidak akan simpan dalam hati kita, kita tidak mau fikir pasal benda itu, tak apalah, habis, pas. Suami, you take care. Suami, you take care. Macam tu. Jadi kita haruslah menjadikan hati kita murni dan tidak rasa apa-apa gelombang, atau merasakan apa-apa gelombang di dalam hati kita. Oke. Ya, Om Sairam. Ada apa-apa lagi? Ya. Ada yang ingin menyampaikan sesuatu lagi dari para bakta? Mungkin sharing pengalaman. Ya, apa yang kita mau dengar ialah siapa minggu lepas ini nampak kemarahan sudah kurang, bila dia rasa di keluarga rasa tenteram, aman, damai, benda-benda seperti inilah kita harus berkongsi pengalaman. Tapi Brother Suresh, ada satu cerita, satu bakta hari Kamis kirim pesan ke saya lewat WhatsApp. Dia tidak ikut grup Sairama, tapi dia bakta yang dapat YouTube dari seorang kawan yang ikut Sairama. Kemudian dia senang sekali karena baru 3 hari ini dia banyak sekali punya masalah dan dia marah gitu. Begitu dia melihat YouTube itu, dia merasa semua masalahnya jadi selesai. Jadi dia tidak lagi marah-marah karena ribut masalah uang dengan seorang kawannya. Nah, ini yang sangat bagus, cerita bagus dari seorang kawan di Bali, dari Bali. Dari Bali. Ya, kita bersyukur. Terima kasih. Itu cerita baik. Artinya kita kena mempraktikkan benda ini supaya kita boleh dapat lihat kesan. Satu lagi nak tanya, minggu lepas ini ada siapa cuba meditasi? Dan pengalaman meditasi lebih panjang. Kalau kita sudah mula buat benda-benda seperti ini, kita akan rasa aman dan damai, aman di dalam pemikiran kita. Jadi bila kita sudah masuk bilik meditasi, kita boleh duduk dengan lama, kita boleh duduk dengan lebih dalam lagi. Ada orang ada pengalaman seperti itu? Para bakta ada yang punya pengalaman tentang meditasi kah? Sairam, Brother. Sairam. Ya, saya Eka. Jadi sebelumnya memang saya meditasi cahaya, tapi biasanya paling 10 menit. Ya, dan kadang-kadang juga bolong, tapi sekitar sebulan ini setiap hari meditasi paling tidak 20-30 menit. Yang saya rasakan lebih ke clarity. Jadi di kantor dengan berbagai masalah yang dihadapi rasanya lebih cool. Jadi bisa tetap tenang menyelesaikan masalah-masalah yang ada. Ya. Nah, secara memang kalau marah secara umum sih dari dulu juga saya nggak terlalu banyak marah sih gitu. Ada persoalan ya udah bisa selesaikan, tetapi yang saya rasakan justru lebih banyak jadi lebih cool, feelingnya lebih cool, lebih nyaman gitu, Brother. Jadi ya. Okay. So daripada 10 minit sudah tambah 30 menit. Iya. Ya, oke, itu dia, cantik. Kebanyakan kali bila kita buat meditasi ya, dulu mungkin kita buat 1, 2, 3, 4 minit, 5 minit, 10 minit. Dan kita mau cepat mau keluar. Tapi lama kelamaan, bila kita duduk, kita langsung tak mau keluar tau. Bagi itu tenteram, bagi itu nyaman, bagi itu damai. Kita tak mau keluar. Dan kemudian
kita harus seperti saya, bila kita buat, saya suruh isteri saya ketuk pintu selepas saya bagi tahu lepas 45 minit, okey, ketuk pintu. Bila dia ketuk pintu baru kita sedar bahawa sudah masa. So artinya ataupun letak alarm clock ataupun macam tu. Kita kena bagi tahu orang lain supaya membangunkan kita daripada sesi itu. So inilah kebaikan kita buat meditasi. Lama-kelamaan apabila kita baca buku suami punya buku atau di dalam satsang seperti ini, minda kita akan menjadi aman dan damai. Inilah yang kita mau betul-betul rasa dan mengalami dan nyaman yang kita ada. Okey, terima kasih brother. Lain ada? Terima kasih Sairam brother. Sairam brother. Oke, Bu Ayu, ada lagi? Om Sairam. Om Sairam. Ada echo. Bro Nyoman, kayaknya mungkin ada 2 mic yang hidup di deketan itu, di sana. Jadi suaranya echo sekali. Iya, ini kebetulan sinyal dan internet lagi goyang nih. Brother Suresh, Ya, I can hear. boleh tanya? Boleh, Anish. Kalau kita salah dan mau minta maaf sama orang, kemudian orang itu tidak mau kasih maaf atas kesalahan kita, apa yang harus kita lakukan, brother? Ya. Sairam. So, kalau kita ingin bawa perubahan kepada orang lain, penting sekali kita harus faham bahawa di dalam orang lain itu juga ada atma. Kita di dalam badan kita pun kita ada atma. Atma dengan atma sama. Badan berlainan, minda berlainan, pemikiran berlainan, intelligence, budi lainan, tetapi atma sama. Jadi apa yang kita harus buat, dan inilah apa yang seperti mana yang saya bagi tahu di dalam pengalaman-pengalaman ya dulu bila saya berkongsi pengalaman. Siapa-siapa yang kita ingin menukar, di dalam meditasi kitalah yang kita harus bawa orang itu. Bila kita bagi dia radiation of love, kita bagi dia vibration of love, dan kita selalu minta maaf dengan roh dia, dengan soul dia. Walaupun bukan kita tahu kesalahan itu dia, tetapi kita minta maaf dengan dia. I'm very sorry, please forgive me, I love you, and thank you. Ini 4 perkataan kita sebut selalu. I'm very sorry, please forgive me, I love you, and thank you. So kalau kita mengulang balik tiap-tiap kali and fikir pasal orang itu, saya bagi garanti di dalam 2-3 bulan betul-betul kita buat ada perubahan di dalam orang itu. Mesti ada perubahan. So kalau tidak dapat perubahan, artinya meditasi kita tidak kuat, ataupun inginan kita tak kuat, ataupun azam kita tak kuat. So teknologi seperti ini bukan sebagai satu buku ataupun ini saintifik. Jadi bila betul-betul kita memberikan kasih sayang dengan begitu banyak sekali di dalam meditasi kita, mesti ada perubahan. Dan saya ada banyak cerita tentang benda ini. Banyak cerita saya boleh ambil 2 jam untuk menceritakan pengalaman saya dengan ini. Bagaimana kita boleh bawa ke perubahan di dalam orang lain. Walaupun begitu teruk sekali, kita boleh dapat perubahan. Di dalam sesi kita, kita seorang guru besar datang, guru besar bagi tahu kita dalam college, dia bagi tahu anak itu begitu teruk sekali. 47, 50 budak begitu teruk. Dia cakap macam ni. Dia mau tutup itu college. Dia mau tutup itu college. Sebab budak-budak college itu 17 tahun, 18 tahun tapi kacau perempuan, minum arak, makan dadah dan sebagainya. So dia cakap polis sudah banyak kali datang ke sini, kita mau tukar langsung, dia cakap macam tu. So saya bagi tahu pada guru besar itu, you antar itu budak kepada kita. Kita boleh tukar. You boleh tukar? Berapa hari you boleh tukar? Saya cakap kasih 1 malam. Sabtu dengan Ahad kita boleh tukar. So dia pun hairan. Betul ke you boleh tukar? Ini betul-betul macam gangster tahu macam mana you boleh tukar? Macam mana perubahan itu boleh berlaku? Tak apa, you bagi sahaja. So dalam 1 bulan itu, kita adakan sesi itu di dalam satu camp.
Tapi di dalam 4 minggu ini kita bawa 15 kita punya belia, kita duduk bersama belia kita buat meditasi, kita buat vegetarianism, banyak apa-apa bagawan bagi tahu, kita buat 4 minggu kita betul-betul fokus kepada budak itu. Dan apabila kita masuk sesi itu, ini ialah bila guru besar tak boleh buat apa-apa. Ibu bapa mereka tidak boleh buat apa-apa. And mereka pun tidak boleh duduk 2 minit dalam kelas. 2 minit pun dia tak boleh duduk dalam kelas. Begitu teruk sekali. So kita bawa belia kita masuk ke dalam college tu dan kita mula ajar. Tapi apabila kita mula ajar benda-benda kepada mereka, kita connect to bagawan baba and kita bagi kasih sayang kepada budak-budak itu. Dengan begitu baik sekali, dengan begitu jelas sekali, dengan begitu murni sekali. Kita connect balik kepada dengan soul dia orang. Dalam satu hari hari Sabtu kita mula pukul 10 pagi sampai pukul 3 hari Ahad. Guru besar itu datang pada hari Ahad pagi pukul 9 sebab dia tahu ini mesti gagal. So dia datang untuk tengok, tiba-tiba dia tengok dia punya budak 70 student. 50 budak duduk, diam, belajar. Dia cakap, apa you sudah buat dengan budak-budak saya? Sudah macam ada you masuk ubat ke dalam? Dia tanya saya, adakah you masukkan ubat di dalam minuman sehingga kan mereka begitu tenteram? Apabila Ahad malam, semua sudah tukar. Bila dia balik ke rumah, ibu bapa datang pada jumpa guru besar pada hari Isnin. Hari Selasa. Dia bagi tahu pada guru besar, apa sudah jadi pada anak-anak saya? Begitu banyak penukaran, mengapa dia tukar macam itu dan sebagainya. Jadi teknologi ini memang boleh ada kesan dan memang kita boleh bawa perubahan. Ini ialah budak-budak yang begitu nakal sekali, nakal sampai tak boleh tahan. So kalau kita boleh tukar bawa perubahan seperti ini, memang kalau orang macam apa yang disebut tadi mesti boleh bawa perubahan. Tapi niat kita mesti murni, kita punya doa mesti murni, dan apa yang kita doakan mestilah juga murni. Memang perubahan ini akan berlaku dan boleh berlaku. Okey, ada lain? Kalau tak ada lain, kita boleh masuk ke perkara kita. Boleh? Kita belajar benda baru. Satu saja, bro. Ya. Brother, ini ada WA ke saya. Jadi bagaimana cara mengatasi? Jadi kalau yang marah itu orang-orang terdekat kita. Jadi suami kita dengan anak kita, kakak kita dengan adik kita. Peran kita di sana apa yang kita bisa lakukan? Ya. Actually kemarahan itu selalu berlaku apabila dengan orang-orang yang dekat dengan kita. Because orang yang dekat dengan kita ada attachment dengan mereka. Anak orang lain kita jarang marah, tapi anak kita sendiri akan kita marah sebab anak kita mau perubahan. Kita mau dia belajar kuat, kita mau dia capai, tetapi dia suka main. Jadi ada attachment dengan budak kita. So ini juga kita ajar dengan ibu bapa kita. Kalau kita mau perubahan berlaku dengan anak-anak kita juga, teknik yang sama yang tadi kita gunakan dengan anak-anak lain tu harus kita gunakan di dalam meditasi kita. Kita mesti faham apa-apa yang terjadi di dalam kehidupan adalah untuk kebaikan kita. Macam coronavirus. Oleh kerana ada coronavirus, malam ini bapa-bapa dan ibu-ibu sanggup ada satsang ini. Tapi kalau coronavirus tak ada, mungkin kita tak mungkin ingat pasal satsang pun. So ada kebaikan yang mereka bawa, ada kebaikan virus ini bawa kepada kita. Banyak orang sekarang buat meditasi, buat satsang, buat fikir pasal Tuhan dan sebagainya. Sebab mungkin ini adalah satu kebaikan. Jadi apa-apa di dalam keluarga kita pun ialah satu ajaran kepada kita juga. Cara bagaimanakah kita harus mengawal dan mengawasi emosi kita. So dengan ini, kita juga haruslah memanjangkan atau mantapkan lagi meditasi kita. Di dalam sesi meditasi kita harus bawa wajah anak kita di dalam light, dalam cahaya kita. Dan kita harus menyinari anak kita dengan cahaya itu, dan perubahan itu akan juga berlaku.
Masa itu bergantung kepada niat kita. Tapi mesti kita boleh lihat perubahan. Saya selalu dengan student-student saya ada banyak anak buah, PhD student, master student, banyak anak. Kadang-kadang mereka juga ada banyak masalah. So saya juga akan memberikan idea mereka, bukan saja buat PhD, master atau benda sains, saya juga ajar mereka bagaimana mereka harus mengawal emosi dan sebagainya. So saya ingat, saya tak tahu, I bagi tahu cerita kat kita, tak tahu, tetapi saya ada satu master student yang datang, dia menangis dengan saya, menangis di dalam bilik, mengatakan pada saya bahawa ibu mertua dia begitu teruk sekali, begitu kejam dan selalu memberikan dia, menjadikan dia menangis. So saya dia tak boleh buat tesis dia sebab di rumah begitu kacau bilau dan suaminya bekerja di lain tempat. So saya juga bagi tahu dia malam-malam bila ibu mertua sudah tidur, masuk ke bilik dia dan juga berdiri dan berdoa kepada roh dia, pada soul dia. I'm very sorry, please forgive me, I love you and thank you. 4 perkataan. Just keep on repeating banyak kali. Fikir, betul-betul minta maaf. Tapi Profesor, salah itu bukan saya, salah itu ibu mertua. Apa pasal saya harus minta maaf dengan dia? Dia sebenarnya harus minta maaf dengan saya. Saya bagi tahu itu bukan pasal. Bila kita ada kekacauan, bila kita ada kesalahpahaman, kitalah yang minta maaf. Ini ialah spiritual. Kita minta maaf. So you cuba. So dia pun buat. Lepas 3 bulan, 4 bulan dia bawa tesis semua surat tulis dan dia cakap pada saya, Prof, saya buat 1 bulan, 1,5 bulan apa yang Prof bagi tahu, hari-hari malam-malam saya pergi ke bilik itu. Tiba-tiba saya tengok 1,5 bulan lepas itu, ibu mertua itu tiba-tiba menjadi kawan saya dengan begitu baik sekali. Begitu baik sekali sehingga kan dia tidak lagi, saya dengan dia menjadi kawan yang baik, kawan yang rapat. Dan sehingga hari ini pun saya rasa begitu mesra sekali sehingga kan saya boleh dapat habiskan kerja saya. So dia cakap terima kasih. Artinya, di dalam dunia kita ini, kita boleh bawa perubahan. Di dalam keadaan apa pun kita boleh kita boleh bawa perubahan. Tapi perubahan itu haruslah kita bawa daripada hati yang murni. Itu sebab kita harus percaya kepada ajaran Satya Sai Baba. Ajaran Satya Sai Baba bukan satu filosofi ataupun bukan satu esoteric subjek ke ataupun untuk just buat just percaya kepada satu, bukan seperti itu. Ini ialah cara bagaimana kita harus hidup di dalam kehidupan. Bukan center satu, kerja satu. Center satu, keluarga satu. Bukan macam itu. Di dalam keluarga, di dalam kerja kita, di dalam mana-mana kita harus gunakan ajaran Satya Sai Baba untuk menyelesaikan semua masalah. Kalau tidak, dia seperti air dengan minyak. Air dengan minyak tidak akan berduduk macam berlapisan. Tapi di dunia ini Bhagawan bagi tahu, semua ialah spiritual. Segala apa-apa yang kita buat ialah spiritual. Inilah fahaman yang kita harus bawa kepada para bhakta sekalian. So, kita boleh hidup dengan happiness, mewah, mesra, bahagia. Oke, terima kasih Brother Suresh. So kita bisa masuk ke materi. Ya, you boleh, Ibu bagi itu slide buat Ibu. Ya. Next slide. Ini ialah satsang nombor 4 Indonesia. Okey. Saya sudah memperkenalkan pada hari itu bahawa apa yang kita ajar sekarang, ya, pendekatan ialah ROS. ROS ialah Result Oriented Satsang Experience, menghadiri satsang dengan memahami tujuan. Tujuan ialah transformasi diri. Tiap satu ayat, bukan paragraf, bukan buku, ayat. Tiap ayat Satya Sai Baba ialah macam mantra. Kita harus mengkaji ayat ini. Kaji ayat ini, apa sebab Bhagawan bagi tahu perkataan ini? Apa pasal Bhagawan bagi tahu kita harus memahami seperti ini? Mengapa? Dan kita harus kejar itu ilmu sehingga kan kita dengan ilmu itu kita menjadi satu dengan ilmu. Dan kita harus
membawa ilmu itu dan kita kena mempraktikkan ilmu ini sehingga kan kita boleh dapat nikmatnya. So this is what the roles, result oriented. So kalau tidak satsang just kita dengar macam mana satsang itu begitu baik sekali, apa macam itu baik bagus. So para bakta sekalian di Indonesia saya tengok kita cakap pasal marah, 1 minggu kita bincang pasal itu, kita fikir pasal itu. So jadi banyak perbincangan dibuat. Artinya kita mau tukar kehidupan kita untuk menjadi seorang insan yang begitu baik sekali. So inilah apa artinya ROS, Result Oriented Satsang Experience. Di negara banyak hari itu hari Sabtu saya memperkenalkan ini ROS ke USA. Hari itu saya bila cakap di Mauritius pun saya memperkenalkan pendekatan ini. Tapi saya rasa di dalam Indonesia lah orang betul-betul faham dan betul-betul menggunakannya untuk mendapatkan satu transformasi. So saya ucapkan tanya kepada para bakta sekalian di Indonesia. Yes, Sairam. Sairam. Okay, next one. So hari ini kita belajar satu lagi apa yang begitu. Next slide, Ibu. Next slide. Okay. Dengar ini ada ingat ini ya, membaca, refleksi, realisasi. Artinya apa-apa yang kita baca, kita masuk itu dalam kon ini. Kon ini ayat per ayat tu kita baca, dan kita haruslah buat refleksi. Baru kita boleh dapat realisasi. So penting sekali daripada tiap-tiap satu ayat kita harus merealisasikan apakah artinya Baba bagi tahu kita. Jadi apa yang dalam bahasa Inggeris kita buat, bring the significance into our awareness so that there can be greater integration. So dalam bahasa Malaysia, pengertian itu kita bawa ke kesedaran kita. Untuk apa? Supaya kita boleh dapat mengintegrasikan itu di dalam kehidupan supaya kita dapat satu tindakan untuk perubahan. That's it. So apa yang kita mau tindakan untuk perubahan? Bagaimana kita boleh dapat tindakan untuk perubahan? Kita kena mengintegrasikan itu. Apakah kita harus mengintegrasikan? Yaitu ayat itu kita bawa pengertian itu bawa ke kesedaran kita. Baru kita boleh mengintegrasikan ini. Inilah pendekatan ROS yang saya bagi tahu pada minggu lepas, 2 minggu sebelum ini. Okay, next one. Yeah. Okay. So hari ini kita hari ini kita belajar tentang ini. Inilah bagian Baba bagi tahu di dalam ayat dia. So suami bagi tahu kemurnian pavitram adalah ciri yang sesungguhnya. Kemurnian inilah seharusnya tercermin dari dalam segala aspek aktivitas manusia. Di dalam pikiran, di dalam apa yang dilihat atau dikatakan, serta di dalam segala tindakan yang dilakukan. Bhagawan bagi tahu, hanya ketika engkau memiliki kemurnianlah, maka engkau benar-benar merupakan perwujudan Atma yang ilahi. Mesti ingat pada saat ini bahawa di dalam badan kita ada 3 ya, iaitu badan means body, mindah ialah pemikiran, dan dalam tu Atma. So spiritual artinya segala kegiatan yang kita kena buat haruslah kita connect balik kepada Atma yang ilahi. So bila kita menjadi murni dan kita pergi ke alam bila kita mempunyai pemikiran yang murni, maka cepat kita boleh dapat connect balik kepada Atma yang ilahi. Kemudian perbezaan antara keilahian dan keduniawian akan sirna. Semuanya menjadi ilahi. Perbezaan antara objek dan subjek juga menjadi lenyap. Segala sesuatu kemudian menjadi purnam. Perbezaan antara objek dan subjek juga menjadi lenyap. Okey, sekarang mana Baba? Oh, sana. Tengok Baba. Oh, Baba datang. Oh, Baba. Okey, kita tunggu di Puttaparthi, di Pershanti Nilayam. Oh, Swami datang. Swami interview. Swami. Dari mana? Indonesia. Oh, berapa orang? 50. Okey. So, jadi kita gembira kalau kita dapat interview. Jadi, daripada sini kita lihat Swami ialah objek. Saya ialah subjek. Objek itu dan subjek saya. So, ini ada perbedaan. Jadi, Baba di luar. Dan sekarang saya di sini. Tetapi apabila Swami Swami hilang, what you say, Swami drop the form, how you say that in bahasa? How you say Swami drop the form? Mahasamadhi, brother. Yes. Okay. Mahasamadhi. Yeah, actually that's badannya.
Suami Ya, telah Ya, suami meninggalkan meninggalkan jasad. badannya. Yes, apabila suami meninggalkan badannya, sekarang mana objek? Objek tak ada. Jadi mana dia tinggal? Oh, dia tidak tinggal. Jadi dia tinggal di mana? Dia tinggal di hati kita. Hati kita. Jadi objek dan subjek sekarang sudah jadi lenyap. Tidak lagi. Tidak ada perbedaan. Dia hidup di dalam hati kita. Ini ialah bakta yang begitu baik sekali. Bakta ialah seorang bakta bukan letak bhagawan di dalam altar kita. Atau letak baba di dalam fotograf kita. Ataupun di dalam gambar. Tapi dia bawa baba di dalam hati. Di mana-mana kita pergi, kita boleh rasa dan kita boleh tahu bahawa Bhagawan ada di dalam hati. Jadi bila kita di luar, tiba-tiba ada jumpa kawan cakap, rokok, mau rokok? So, you ambil itu rokok, mau merokok. Tapi apabila masa mau rokok, kita tiba-tiba fikir, mana itu baba? Baba sekarang di dalam hati. Jadi apabila kita hisapkan rokok itu akan masuk ke dalam badan dia. So sekarang, then kita fikir, ayo, teruklah, tabligh kita tidak boleh buat benda seperti ini sebab kita mengkotorkan benda di dalam hati kita. Jadi kita terus cakap bahawa saya tidak mau rokok. Saya tidak mau ini. Sebab baba bukan tinggal di luar, baba tinggal dalam hati. Sama juga dengan minum. Ada orang minum arak. Oh, mau arak? Ya, sedikit. Alkohol, whisky, brandy, beer kita minum. So, sekarang puta-perti you minum. Saya tidak minum puta-perti, saya tak boleh minum, tak boleh. Jadi puta-perti tak boleh minum, apa pasal sini boleh minum? Sebab kita fikir puta-pertilah baba. Sini bukan ada baba. Jadi perbezaan antara objek dan subjek ialah kita dapat bahawa tidak lagi objek di sini. Baba ialah subjek. Baba ialah di dalam kita. So bila kita sudah boleh merasai seperti ini, Bhagawan cakap segala sesuatu kemudian menjadi purnam, sempurna. Erti ini sebab kita merayakan Guru Purnima. Orang tetap fikir bila kita cakap Guru Purnima, Purnima artinya fullness, that means kepenuhan. Sekarang kita tengok manusia, mana-mana pun kita rasa kebahagiaan kita kurang. Kalau kita nak pergi cuti pun boleh, ataupun kalau kita nak makan ini pun mau, ataupun kalau kita pergi ke tempat itu pun boleh, ataupun kita cakap dengan orang kawan lain kita mau. Jadi kita mau sesuatu, kita selalu mau. Tapi purnima artinya kepenuhan itu akan kita capai apabila kita ada seorang guru. So only melalui guru sahajalah seorang boleh dapatkan purnima ataupun sempurna. Sempurna artinya saya cukup, semua sudah cukup. Jadi dengan Bhagawan Baba di dalam kehidupan kita, kita akan menyadari kesempurnaan tersebut adalah Guru Purnima yang sesungguhnya bukan persembahan pada puja kepada beberapa guru dan mendapatkan sebuah mantra darinya. Putusan hari ini untuk mengarahkan pikiran kepada Tuhan, berusaha keraslah untuk memurnikan hati dan mencari kesadaran Ilya. Banyak orang tidak tahu, dia ambil itu paduka, dia Bhagawan Sri Sri, Bhagawan Sri Sri, Bhagawan Sri Sri, Bhagawan Namaha, Namaha. Kita sebutkan perkataan-perkataan seperti itu, kita buang bunga ke atas padam itu dan sebagainya. Tetapi apakah erti itu? Itulah yang kita harus faham. Ritual ini akan jadi lebih erti kalau ritual itu disambut ataupun dibuat dengan pengertian. Banyak orang tidak tahu erti itu, maka mereka hanya buat benda ini secara ritual. Bhagawan bagi tahu juga Satyanarayana Puja. Di Satyanarayana Puja Swami bagi tahu pada hari Satyanarayana Puja dulu, masa dulu banyak kucing di situ. Jadi apabila mereka menyediakan susu depan Bhagawan Baba, kucing inilah yang akan datang untuk minum susu. Jadi mereka tangkap itu kucing dan masukkan di dalam satu gedung. And lepas puja itu, baru mereka melepaskan kucing itu. Tetapi lama kelamahan, mereka nampak bahawa kucing itu tidak lagi ada. Kucing sudah kurang. So di dalam puja itu, mereka pergi cari satu kucing dan masukkan kucing itu di dalam gedung. Baru mereka mulakan puja itu. Mereka tidak faham masa orang dulu buat itu, ialah sebab kucing minum itu susu. Tapi sekarang tak ada kucing itu, tak kisah. Tapi mereka juga pergi tangkap satu kucing yang jauh, yang duduk jauh daripada puja itu,
tangkap itu dan masuk dalam gedung. So Bhagawan ceritakan ini, memberikan kita bahawa memberitahu kepada kita bahawa segala puja, segala apa-apa yang kita buat mesti ada erti. Erti ialah untuk bawa kepada alam kepada atma yang ilahi. So inilah apa yang kita dimaksudkan. So ini Baba bagi tahu apakah hasil kemurnian kita. Bagaimanakah kita harus melakukan pawitram. Jadi kita ini benda yang begitu penting sekali untuk faham. Saya ambil garis yang pertama itu dan kita masukkan garis itu ke dalam okey. So kita letak dalam baca, dalam reading. Ialah kemurnian adalah ciri yang sesungguhnya dari manusia. Kemurnian inilah haruslah tercermin dalam segala hal yang dilakukan dalam pikiran, di dalam apa yang dilihat atau di apa yang dikatakan serta dalam segala tindakan yang dilakukan. Okey. So sekarang kita harus buat refleksi. So refleksi ialah bagaimanakah cara agar saya dapat membawa kemurnian ke dalam pikiran, perkataan dan perbuatan. Ini saya nak tanya pada para bhakta sekalian. Bila siapa-siapa yang dengar ini, kita harus refleksi balik bagaimanakah kita boleh membawa kemurnian ke dalam pikiran kita, dalam perkataan kita, dalam perbuatan kita. Om Sairam, para bhakta, mungkin ada yang mau menyampaikan pendapatnya tentang pernyataan di atas tentang kemurnian. Bagaimana? Silakan langsung saja kalau ada yang mau sharing. Om Sairam. Oke, Sairam. Saya mau bertanya sedikit. Ya, ini berkaitan dengan topik kemurnian. Yang mana kemurnian itu kan akan terganggu kalau misalnya kita itu masih ada unsur ego. Yang mana ego itu kan terdiri dari kemarahan akibat kemelekatan dan keterikatan, kan seperti itu. Nah, cuman kita kadang-kadang kita melihat seperti saya contohnya, saya sekarang ikut di dalam organisasi. Ternyata di dalam organisasi itu memang kita tuh benar-benar banyak belajar di sana gitu kan. Banyak belajar. Nah, cuman di dalam kita belajar tentunya banyak juga gangguan ataupun ujian-ujian yang diberikan oleh suami yang akan membuat kita itu justru kemurnian itu terganggu oleh rasa ego kan seperti itu. Nah, ini yang ingin saya tanyakan sebenarnya. Artinya kita sebagai bhakta yang memang ikut terlibat di organisasi untuk bisa menjaga kemurnian ini, ya mungkin ada satu trik yang bisa disampaikan gitu. Karena apa? Karena saya justru melihat bahwa kemurnian itu akan terganggu, sering terjadi ketergangguan atau kalau kita misalnya bertemu atau memiliki beberapa kepentingan dengan orang-orang di sekitar kita. Dan ini sering terjadi di dalam organisasi. Nah, inilah yang membuat justru saya merasa bahwa kemurnian itu semakin jauh kan seperti itu. Nah, cuman di satu sisi memang suami bilang kalau kita terlibat dalam organisasi itu sangat luar biasa kan seperti itu. Nah, tapi di satu sisi kendala yang kita hadapi atau saya hadapi, nah itu justru kemurnian itu sering terganggu karena ada rasa ego mungkin kan gitu, ada rasa seperti itu. Jadi saya faham soalan ini. Ini soalan begitu baik sekali. Satu, apabila kita masuk organisasi, kita harus sedar bahwa di organisasi itu banyak jenis orang di situ. Bukan semua orang yang datang ke organisasi itu murni. Ada orang di dalam situ, banyak ada akhlak, banyak karakter, banyak jenis manusia akan masuk ke organisasi. Tapi mengapa kita harus buat kerja di dalam organisasi? Kalau di dalam kerja kita, kalau kita tidak mau orang cakap dengan orang itu, kita tak mau cakap. Kalau orang itu di jabatan lain, saya di jabatan lain, kalau saya ada masalah dengan orang itu, saya langsung tidak mau cakap dengan orang itu. Tak kisah, tak apa. Tapi di dalam organisasi itu, Baba bagi tahu kepada kita bahawa kita haruslah kerja dengan satu sama lain dengan begitu baik sekali. So, artinya orang yang
orang yang berdepan dengan kita, yang memberikan kita perselisihafahaman ataupun cabaran ataupun alangan dan mengganggu kemurnian kita, ialah sangat penting untuk kita. Lebih penting daripada orang yang selalu mesra dengan kita atau bahagia dengan kita. Ini ialah satu pendapat yang begitu baik sekali. Orang yang memberikan kita tidak memberikan ketenteraman atau memberikan kita perselisih ataupun memberikan kita perselisihafahaman dan sebagainya, sangat penting untuk kita. Apa pasal? Sebab mereka lah yang menunjukkan kepada kita bahawa kita masih mempunyai ego. Yang penting sekali di dalam spiritual ialah untuk mengesan ego itu dan kemudian kita harus menghancurkan ego itu. Itu sebab kita datang ke spirituality. Jadi COVID macam COVID. Ada banyak orang COVID positif tetapi tak ada simptom. So macam mana kita boleh tahu itu orang COVID? So kita kena buat testing kit, COVID punya testing kit, kita detect, oh you COVID positif. Tapi you ada simptom? Tak ada simptom. So artinya kita ada asymptomatic COVID-19. So sama seperti itu, kalau ego itu kuat, kita teriak, kita jarak, kita garang, kita cakap kuat, kita cakap besar, itu semua kita sudah tahu dia ada ego. Tetapi para bhakta sekalian, ego kita ialah sangat subtle. Subtle artinya, what do you say subtle in bahasa Indonesia? Subtle means gross, subtle means, how you say that, Danesh? Sangat halus. Sangat halus. Sangat, kita pun tidak tahu, kita pun tidak sedar. Okey, saya bagi tahu para bhakta sekalian. Saya boleh rasa, apa itu? Wah, sekarang saya duduk di sini, 150 orang masih dengar apa yang saya cakap. Oh, tengok saya begitu baik sekali. Saya boleh rasa macam itu. Tetapi mungkin bila saya cakap seperti itu, saya macam orang baik, orang halim, suami punya bhakta. Tapi mana tahu dalam hati saya mungkin ada ego macam itu. Mana tahu? Tidak tahu. Itulah para bhakta harus jaga. Inilah sebabnya siwa. You tengok kepala siwa, kita lihat apa, adakah nampak ular itu di dalam kepala siwa punya? Ada nampak? Ya, di leher siwa. Di leher siwa kita tunjuk itu ular. Apa pasal dia ada ular itu? Ular itu, ayo kita bagi tahu siwa, apa itu ular bila dia pergi? Apa pasal you nak ambil itu ular? Okey, you bunuhlah itu ular. Habis you ambil itu ular, letak atas kepala dan buat macam itu, buat apa? So siwa cakap, bukankah saya bagi tahu dulu, bila you nak datang kepada saya, satu perkara yang you mesti jaga. Apa itu? Kita mesti jaga ego kita. Ular itu melambangkan ego. Ego lah yang akhir sekali yang akan menghancurkan kita. Kita mungkin menjadi halim, kita mungkin menjadi perpelajaran, kita mungkin belajar semua benda, tapi mungkin benda-benda ini akan naik kepala kita, akan hancurkan kehaliman kita atau kemurnian kita. So, akhir sekali apakah yang harus kita hilangkan ialah ego kita. Dan orang-orang seperti inilah yang akan memberikan kita maklumat bahawa kita ada ego. Yang become asymptomatic ego. Inilah kita harus cari. Inilah para bhakta sekalian harus cari. Jadi kalau kita duduk rumah, tidak mau ambil bahagian di dalam kegiatan-kegiatan SSIO, tak mau, tak apalah, saya tak maulah, saya tak apalah. Kalau kita tak buat macam itu, kita tidak akan tahu kita ada ego. Tapi kita giat di dalam usaha-usaha kita ataupun sewa kita, study circle kita, bajan kita buat, kita giat. Apabila kita buat banyak perkara seperti ini, kita akan bergandeng bau dengan para bhakta yang lain. Tiba-tiba kita jadi marah, kita jadi tak selesa. Ini semua ialah tanda-tanda yang kita ada itu ego. Jadi apa pasal kita datang ke SSIO? SSIO kita datang untuk cari adakah kita ego ini.
So itu pasal Bhagawan cakap selalu di dalam, in this organization everybody must work together harmoniously and peacefully. Everybody must work together. Kita haruslah kerja bersama-sama. Apa pasal Bhagawan bagi tahu? Sebab dia tahu bila kita kerja bersama mesti ada perselisihan. Kalau kita ada perselisihan, apakah cara bagaimana kita membuat penyelesaian ini? Inilah spiritual. Orang lain, okay, you tak mau buat ni, saya tak mau buat ni, bergaduh, bertengkar, kita, you pergi sana, saya pergi sini. Ini bukan spiritual. Spiritual artinya, bagaimanakah kita dapat menyelesaikan segala masalah kita dengan aman dan damai. Dengan cara positif. Cara consultation dan sebagainya. So, apa yang para tadi Bhakta bagi tahu pada kita, itu satu informasi yang begitu penting sekali. Orang tidak faham dan orang tidak tahu. Untuk jaga kemurnian kita, kita haruslah pergi ke laut yang dalam. Bila kita selalu dalam tepi pantai, kita tidak tahu kita ada ego. Kita harus pergi ke tepi dalam. Bila di dalam, kita boleh ada banyak ujian. Ujian itulah yang menunjukkan kita ada ke tak ada. Itu penting. Dan kita tidak tahu, banyak kali kita tidak akan tahu. Saya ada pengalaman satu pengalaman direct dari satu pengalaman yang akhir sekali. Kita Malaysia bertuah kerana kita dapat peluang untuk menyediakan 12 drama depan Bhagawan Baba. Sejak 12 tahun, 15 tahun ni 12 kali kita buat drama. So setiap kali bila kita buat drama, selalu kita bagi kita bawa banyak-banyak pelakon dan sebagainya. Kali yang akhir sekali sebelum Bhagawan menjadi uzur, dia menjadi sakit, kita menunjukkan drama Chinese New Year masa itu, yang last kali. So masa itu saya sediakan semua, saya bagi tahu, saya bagi arahan, semua sudah okey. Tapi bila di dalam bilik pukul 3, di dalam bilik saya pukul 3, drama mula pukul 5. So dalam pukul 3 saya sediakan di dalam bilik, hati saya cakap, sound system. Apa pasal saya selalu fikir pasal sound system? Jadi saya telefon pada brother yang jaga itu sound system. Brother, you check the sound system. Check already, brother. All okay, brother. Semua okay, brother. Dia cakap macam tu. So saya cakap, okay lah. Tapi hati saya, check sound system. Itu suara begitu kuat sekali. Sehingga kan saya pun tidak tenteram dengan itu. So jadi saya pun pergi ke sound system, bilik sound system. Ada satu uncle di sana, uncle yang tua, banyak lama di sana, dia selalu jaga itu sound system. So saya masuk, uncle, I want to check the sound system. Sairam, brother, everything okay, brother, no need to worry, all okay, dia cakap macam tu. So I cakap, no, uncle, I just want to check, uncle. The other person check already. I said, yes, I know, but saya mau check lagi sekali. So saya check itu track 1, it's track 1 kerja okay, track okay, it's okay, isn't it? Yeah, okay. Tiba saya pergi track 2. Track 2 pun okay. Saya keluarkan saya punya headset, keluarkan. Bila saya keluarkan, saya boleh dengar hati saya. Check sound. So I letak balik, I check balik. Oh yo, 45 saat daripada track 2 tak ada bunyi. Langsung tak ada bunyi. Saya check track 3, tak ada bunyi. Track 4, tak ada bunyi. Saya panik. Uncle, why no sound? I don't know, it is your system, your sound system, dia cakap macam tu. Jadi ada 6, saya bawa 6 CD. 6 CD pun tak boleh, tak ada sound. Oh, saya panik. Betul-betul saya berasa begitu gelisah, saya khawatir. Tidak tahu, saya jekan sound system, CD tak kerja, apa telah berlaku pun saya tidak tahu. Ini CD semua kita buat rehearsal, raptai di dalam dewan lain, kita boleh dengar itu suara, tapi di dalam Putra Prashanti di dalam itu sound system tak boleh dengar itu suara. So, saya pun khawatir, saya pun gelisah. Saya doa pada Bapa, saya tahu Bapa, inilah perbuatan suami, saya tahu suami, please suami, Bhagawan, please suami. Tiba-tiba saya tengok ada seorang datang, suami punya student datang. Dia tanya pada saya, apa sudah jadi? I don't know, the sound is not coming. So, I tak tahu apa dia buat. Dia tarik wire ini, dia tarik wire itu, dia tarik wire ini, dia tarik sini, tarik sana. Tiba-tiba, itu suara okay. Bila sudah okay, suddenly the music, darshan music.
Bhagawan mula jalan. Bhagawan mula jalan. Jadi tiba-tiba saya lari daripada Prashanti sound room, lari kepada tempat belakang dan tunggu Bhagawan. Drama itu menjadi sukses lah, semua okey, semua baik, semua okey. Dan saya cari itu budak. Sebab saya nak ucap terima kasih kerana dia datang saat itu. So saya pergi cari budak itu. Saya tanya budak, you engineer ke? You sound engineer? Dia said, tak ada. Habis you tahu pasal sound? Tak tahu. Habis apa pasal you tarik? Saya tak tahu. Saya tengok wire, apa-apa wire itu, saya tarik. Apa-apa wire yang masuk, saya masuk. Dia pun tak tahu apa yang dia buat. Tapi saya cakap, you tak tahu buat. I tak tahu buat. I langsung tak tahu buat apa. Saya buat saja, tiba-tiba sound itu keluar. So saya, hari itu saya dengar apa yang saya faham. Ya, Baba cakap pada, inilah ajaran pada saya ataupun kepada kumpulan. Drama, jangan fikir bahawa you sudah tulis. Jangan fikir bahawa you lah yang mengarah drama ini. Jangan fikir bahawa you lah yang bawa orang-orang semua ini. Semua saya yang buat. Faham ini. Inilah ajaran saya yang betul-betul. Jadi you tidak buat apa-apa. Semua saya yang buat. Itu ajaran yang begitu baik sekali, yang begitu kesan kepada saya. Saya masih bila saya ingatkan balik itu ajaran itu, yang dia pengalaman itu yang saya dapat, memberikan saya sangat-sangat semangat bahawa semuanya Baba. Inilah inilah cara bagaimana kita harus selalu sedar bahawa semuanya Baba. So apa yang Bhakta itu tadi bagi tahu kita, begitu penting sekali di dalam sadhana kita. Terima kasih. Wah, luar biasa. Terima kasih, Brother Suresh. Ada sebenarnya kawan kita, Bhakta, yang tulis di chat, dia juga bilang bahwa kita ini hanyalah, Bhagawan itulah pelaku, the doer. Ya. Ya, itu bagus sekali. Tapi selalunya di dalam kehidupan, tiba-tiba kita rasa bahawa kitalah yang buat itu. Inilah bahaya. Bahaya pada Bhakta ialah tiba-tiba kita buat. Siapa buat? Oh, saya buat. Tiba-tiba kita rasa kitalah yang buat. Ini Baba akan tengok daripada sana, dia diam saja. Tapi satu hari mesti kena. So, lebih baik kita jaga. Baba, ini you punya kerja. Apa-apa saya buat hanya untuk you. Ini kesedaran seperti ini haruslah kita selalu ada. Ya. Oke, terima kasih. Ada lagi para Bhakta yang ingin sharing tentang pernyataan di atas, tentang pernyataan kemurnian? Ya, saya ingin tanya pada para Bhakta sekalian, tapi di soalan dalam zon hijau ini adalah refleksi, bagaimanakah cara agar saya dapat membawa kemurnian ke dalam pemikiran, perkataan dan perbuatan. Dan daripada apa yang para Bhakta sharing tadi, kita harus mengawasi ego kita di dalam pemikiran, perkataan dan perbuatan. Itu satu cadangan yang begitu baik sekali. Apa lagi? Bagaimanakah kita buat? Ini penting, kan? Iya. Ada para Bhakta yang mau share untuk yang tulisan dalam warna hijau ini? Bagaimana caranya agar saya dapat membawa kemurnian ke dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan? Sairam? Ada yang mau share? Okey, di dalam pemikiran. Tengok dalam pemikiran, agar saya dapat membawa kemurnian ke dalam pikiran. Okey, kita tumpu perhatian kepada pikiran saja. Okey, di dalam pikiran, macam mana kita boleh dapat kemurnian di dalam jawabannya itu. Sairam, Bapak Masuji, tolong di-mute. Oke. Bapak Masuji itu ya. Pak Masuji, oke. Oke, please, Brother Suresh. Ya. Ya. Ya, saya masih dengar ada sesiapa yang sharing. Because ini adalah maklumat. Yang tadi cuman tidak sengaja ter-unmute. So, bisa continue, Brother. Ya, Brother Suresh bertanya, bagaimana sekarang? Tadi salah satu membawa kemurnian itu kan dengan cara selalu ingat tentang ego kita. Apakah ini ego kita yang berlaku atau tidak? Apa cara lain lagi?
Ram, boleh share? Sairam. Ram Bro Suresh. Sairam. Sairam. Saya share sedikit Bro. Yang saya praktekkan di pagi hari saya berdoa kepada Begawan karena saya tidak tahu apa yang akan saya hadapi dalam sehari itu. Mungkin akan ada banyak kejadian yang akan memancing ketidakmurnian di dalam pikiran saya. Jadi saya berdoa kepada suami di pagi hari. Semoga beliau memegang pikiran saya pada hari itu gitu. Sairam. Oh, I see. Okay. Ini cantik ya. Ini tiap-tiap pagi kita doa kepada Bhagawan bahwa segala pikiran yang keluar di dalam minda kita ialah yang dihilangkan oleh Bhagawan. Macam itu ke? Ya, Sairam, betul Bro. Oh, begitu baik sekali. Okey, nanti itu satu pikiran. Bagaimanakah kita tahu pikiran ini tidak ada kemurnian? Itu boleh. Bagaimanakah kita tahu pikiran? Sebab penting kita harus faham untuk hidup kita, pikiranlah yang penting sekali. This is the single most unit yang akan menentukan kita boleh jaya atau kalah ataupun failure. Kita boleh berjaya di dalam kehidupan kita ataupun kita tidak boleh berjaya bergantung kepada pikiran. So bagaimana kita boleh? Ini satu cara ialah selalu kita fikir, selalu kita berdoa bahawa semua fikiran yang saya ada adalah fikiran Bhagawan Baba. Okey, satu. Itu begitu baik sekali. Para bakta sekalian, kita kena berfikir sebab ini satsang ya. Satsang ialah bukan dapat maklumat tetapi kita harus fikir. Pikiran, kemurnian dalam pikiran. Sairam, Brother Suresh. Sairam. Usli. Sairam, Bro Usli. Oke. Menurut saya itu pikiran yang baik dan positif, memikirkan hal-hal yang positif itu salah satu meningkatkan kemurnian kita nantinya. Ya. So, itu penting selalu mempunyai pikiran yang positif. So, artinya positif pun kita kena define. Apakah kita akan buat esok, tak tahulah ada kerja. Itu pikiran negatif. Tapi itulah pikiran yang selalu akan wujud dan akan timbul. Masa itulah kita akan hilang kemurnian kita. Apa pasal kita hilang kemurnian kita? Sebab kita sudah hilang kepercayaan kita kepada Tuhan. So apabila kita sudah percaya pada Tuhan bahawa esok mesti okey, esok mesti Tuhan akan berikan kita. Jadi kita tidak harus rasa khawatir, kita tidak harus rasa gelisah. Kita tiap hari mempunyai pemikiran yang begitu baik sekali, pikiran dengan positif. So senang untuk dapat depression, senang untuk rasa khawatir, senang untuk rasa gelisah. Jadi inilah di mana kita hilang kemurnian pemikiran. You dengar tak? Apa? You tak dengar? Parah itu, hari itu center, itu perempuan dengan itu lelaki jalan. Okey, sekarang kita gosip. Itu pikiran. Itu akan mempengaruhi, apa sudah jadi? Dia pegang tangan sini, pegang. Tak. Tengok, kita gosip. Kita cakap. Ini akan mengganggu pikiran. Bila kita tengok televisyen, program-program yang tak begitu baik sekali, ini akan mengganggu pikiran. Ini bila kita baca buku-buku yang tak begitu baik sekali, ini akan mengganggu pikiran. Jadi kawan-kawan kita yang selalu dengan itu pasal para bakta sekalian satsang. Para bakta sekalian dengan kita, kalau kita bersama-sama, kita duduk, inilah nilai kita. Kalau kita cakap siapakah harta you ialah para bakta. Para bakta yang akan memberikan kita pikiran yang begitu baik sekali. Saya Prema Wahini chapter 29. Kalau kita baca, selepas ini, bila para bakta sekalian balik, baca bab 29 Prema Wahini. Baba cakap, Bhagawan cakap, kita harus hidup di dalam dunia ini seperti bagaimanakah kita harus hidup hari yang akhir sekali di dalam kehidupan kita. Kita selalu fikir bahawa kita akan hidup
selama-lamanya, tetapi satu hari kita akan meninggal. Orang yang meninggal masa itu, hari pemikiran dia pada masa yang dia selalu, ya, saat-saat yang akhir sekali, pemikiran itulah yang penting sekali. Sebab itulah yang akan menentukan dia perjalanan kemudian. Bila di mana, di buku-buku mana Satyam Shivam Sundaram, ya, di dalam buku Satyam Shivam Sundaram, Bhagawan bagi tahu Profesor Kasturi apabila dia di dalam saat-saat yang akhir, Profesor Kasturi lah yang orang yang menterjemahkan buku Bhagawan Baba, syarahan Bhagawan Baba. Profesor Kasturi di dalam saat yang akhir, semua doktor sudah kumpul, suami datang. Suami pergi ke bilik dia. Suami bagi tahu. Bila dia masuk ke bilik itu, dia dengar, ini para bakta sekalian kena betul-betul dengar cerita ini. Suami dengar di dalam bathroom, dalam bilik kamar ada satu baldi dan air itu tap, what do you say tap in Indonesia? Tap? Keran air. Keran air sedang buka, jadi air itu masuk, air tak, itu bunyi air boleh dengar. Bila Baba masuk itu bilik Profesor Kasturi, suami dengar itu tak sound. Dia suruh orang itu tutup itu tap dengan begitu baik sekali sehingga kan tidak dapat dengar bunyi itu. Okey, ini semua berita, ini bila saya baca benda-benda seperti ini, bila saya baca buku, saya tidak akan baca, benda-benda inilah penting sekali. Mengapa Baba buat demikian? Dia bangunkan suami, dia bangunkan Profesor Kasturi. Kasturi, tengok siapa datang. So Kasturi buka mata dia, tengok Bhagawan. Suami. Yes. Sekarang jangan fikir pasal apa belakang. Jangan fikir pasal masa depan. Sekarang hanya fikir pasal suami sahaja. Kasturi pegang tangan suami dan dia tutup mata. Dan kemudian Profesor Kasturi, suami bagi tahu pada doktor-doktor 1 jam lagi dia akan meninggal. Dan suami balik ke bilik dia. 1 jam dia suruh diorang chant Gayatri Mantra. So Gayatri Mantra was chanted 1 jam, dia chant itu Gayatri Mantra. Selepas 1 jam, Kasturi meninggal. Dia berita itu disampaikan kepada kepada suami. Suami bagi tahu, okey, tutup itu semua pintu, and diorang semua keluar. So diorang bagi tahu pada suami, kalau kita tutup semua pintu nanti badan itu akan jadi busuk. And bukan masa dulu tak ada aircon dan sebagainya, dan bukankah kita seharusnya berada di dalam dengan badan tu. Tak apa, you just ikut apa yang saya cakap. Just tutup itu pintu and keluar, semua orang keluar. So kepada keesokan hari apabila dia buka itu pintu, tiba-tiba itu semua bilik itu penuh dengan vibhuti smell, fragrance, bau vibhuti. Dengan bau vibhuti. Semua satu bilik penuh dengan bau vibhuti. And muka dia begitu cerah sekali. Badan dia bukan embam tau, tidak ada embalming, tetapi badannya macam cerah, macam fresh saja. Diorang lari cari Baba, bagi tahu pada Baba, suami, bilik itu penuh dengan bau vibhuti Baba, and badan dia begitu fresh sekali. Baba bagi tahu, saya tahu semalam saya bersama dengan Profesor Kasturi. Saya bersama dengan dia, mestilah bau itu begitu baik. Artinya pada saat yang akhir sekali, apakah pikiran kita? Itulah penting sekali. Jadi dia mau tutup itu tap yang ke bilik kamar itu sebab dia tidak mau Profesor Kasturi punya minda ditarik dengan bunyi-bunyi seperti itu. Tengok, inilah persediaan yang kita harus buat masa kita hidup. Tiap-tiap hari kita harus fikir bagaimanakah setiap hari mana-mana kita fikir suami, yulah akan bawa saya, perhatian kita ialah mesti kepada alat tuju seperti ini, baru kita boleh dapat kemurnian yang begitu baik, pikiran dengan begitu baik. Kemudian perkataan, tengok perkataan, apa yang kita sebut perkataan itu, perkataan baik sajalah harus keluar daripada mulut kita. Kita harus fikir bahawa tiap-tiap orang yang ada suami di dalam hati mereka. Jadi kita sebut perkataan yang baik, kita selalu berdamping dengan orang baik. So selalu kita tidak akan cakap buruk pasal orang lain. Kita tidak mau mengurangkan orang lain. Inilah cara. Jadi
the 9 point of code of conduct, speak lovingly and speak softly. Jadi kita tidak mau mengkecilkan hati orang lain. Inilah perkataan. Dan juga perbuatan. Sesiapa kita selalu dalam hati kita murni, kita tidak mau memberikan apa-apa jahanam ataupun apa-apa kesusahan kepada orang lain. So dengan ini kita hidup di dalam kemurnian. Mengapakah kita harus fikir pasal kemurnian pada masa sekarang? Sebab masa sekarang ialah apabila kita sudah lihat dunia kita ini 180 negara sedang di dalam UK. Hari itu semalam saya cakap dengan kawan saya di UK, diorang cakap 500 orang COVID satu hari. Satu hari 500 orang. Di USA begitu teruk sekali. Jadi di dalam negara-negara yang lain banyak kesusahan. Jadi apakah servis sewa yang kita boleh buat? Jadi apabila tiap-tiap orang sudi menjadi orang yang murni, meditasi dengan lebih banyak, fikir dengan lebih banyak, katakan dengan banyak-banyak, perbuatan menjadi lebih baik. Kalau kita pergi ke alat tuju kemurnian, ini akan mantapkan lagi frekuensi kita, dan inilah sewa yang kita boleh buat supaya dapat mengelakkan diri daripada kesakitan, dan juga dapat kita boleh cakap pada corona, mengapa virus ini yang datang, virus, you pun juga satu ciptaan Tuhan. Saya sudah belajar apa yang you sudah datang untuk ajar saya. Tolonglah pergi. Dengan inilah kita harus berdoa kepada virus pun, kita harus doa kepada Bapa pun macam itu. Dengan ini cepat dia boleh keluar daripada. Selepas manusia sudah dapat belajar apa yang dia datang untuk mengajar. So inilah mengapa agar saya dapat membawa kemurnian. So inilah zon hijau, ialah zon refleksi. Jadi tengok dia punya refleksi. Apakah zon relaksasi? Tengok dalam merah. Merah daripada perkataan ini saya realize apa? Bahawa tadi para bakta sudah ceritakan kepada kita, ego saya lah menghentikan saya untuk menjadi murni. Itu betul. Ego. Jadi kemurnian untuk macam mana dapat diberhentikan? Ego saya. So ego saya lah yang memberhentikan. Jadi cuba cari ego kita. Kalau kita dengan suami isteri kita boleh faham. Malam ini you balik, you tanya suami kalau ibu you tanya pada suami, kalau lelaki tanya pada ibu. Malam-malam you tanya sebelum tidur. Sayang, apa ini? Sudah saya nak tidur. Yalah saya nak tidur, saya tahu. Tapi saya nak tanya saja. Satu soalan saja saya nak tanya. Iaitu apa tu? Saya ada ego tak dalam kehidupan hari? Adakah saya ego? Tanya pada suami isteri malam ini tanya. Mengapa abang cakap macam tu? Mengapa? Tak, saya tanya sajalah. Adakah di mana-mana saya tengok yalah abang memang ada ego. Mana saya ada ego? Siapa cakap saya ada ego? Wah, dia marah pun tentu itu sudah tahu bahawa dia ada ego. Ada ego kalau dia marah lah. Tapi kalau dia tak jadi marah, dia betul-betul dengar, ya memang you ada ego. So you analisikan, you buat analisis. Macam mana saya dapat itu? Di dalam perkataan mana saya sebutkan itu? Dengan inilah kita dapat cari macam mana kita boleh dapat ego. Inilah soalan yang kita harus tanya kepada para bakta yang lain. Sairam, you ingat saya ada ego tak? Satu soalan yang begitu baik sekali. Kita kena tanya. Siapakah yang boleh beritahu? Kawan-kawan saya. Suami isteri boleh bagi tahu. Anak mungkin boleh bagi tahu. Tapi kalau kita boleh tahu dan kita boleh cari benda ini, wah, inilah satu penemuan yang begitu baik sekali, yang boleh dapat bawa banyak pahala dan banyak khidmat kepada kita. Kalau kita sudah faham, kalau kita tanya 5 orang dan 5 orang pun bagi tahu sama, you ingat saya seorang marah? Oh, you memang you seorang marah. Okay, kita tanya orang lain. What do you think about my anger? You think saya seorang menjadi marah? Ya, you menjadi marah. Bila kita tanya 5 orang dan 5 orang pun mengenal pastikan bahawa kita mempunyai kemarahan, artinya memang kita mempunyai, saya am an angry person. Kita tak boleh menafikan lagi. Dengan itu kita haruslah buat perubahan di dalam tingkah laku kita supaya kemarahan itu kita boleh dapat mengurangkannya. Inilah cara bagaimana kita boleh berubah. Kalau tidak, macam mana kita boleh berubah? So orang lain ialah yang boleh mencerminkan kita. Orang lain.
inilah bagaimana kita boleh cari ego halus. Ego kasar, you tak payah takut. Ego kasar seperti saya dapat marah, saya bunuh orang lain, tak payah, jangan takut. Itu polis akan tangkap. Kalau kita masuk rumah lain, kita curi benda lain, polis tangkap, itu polis akan tangkap. Itu ada undang-undang untuk tangkap orang yang menunjukkan ego yang kasar. Tapi ego yang halus itu tidak ada polis yang boleh tangkap. Itulah yang lebih kuat. Ini menjadi asymptomatic COVID-19. Itulah yang menjadikan kita haruslah fikir, kita haruslah dengar, kita harus faham adakah kita mempunyai benda-benda seperti ini. Inilah benda yang kita tahu. So ego saya menghentikan saya untuk menjadi murni. Jadi apakah tindakan untuk transformasi? Kita masuk sini. Mulai hari ini saya akan melakukan pekerjaan dengan keikhlasan. Kemudian dengan keikhlasan itu. So daripada hari ini apa-apa yang saya buat, saya akan buat dengan keikhlasan. Dan selepas saya buat apa-apa kerja, oh bagawan, kerja ini ialah kerja suami. Inilah kerja yang saya harus buat. Saya dedicate kepada suami. Saya buat kerja dedicate kepada suami. Bila saya tidur malam-malam, tiba-tiba sebelum tidur, Tuhan, oh Bapa, terima kasih kerana hari yang begitu baik sekali. Hari itu yang begitu baik sekali. Jadi kita berterima kasih. Bila kita berterima kasih dengan Bagawan, kitalah yang akan rasa tenteram bila kita tidur, tapi we have dedicated. Dengan inilah kita boleh dapat betul-betul mantapkan lagi kemurnian kita. So ayat yang pertama, ayat yang begitu, bila kita baca, selalu kita baca itu ayat macam biasa je. So, okay, macam ni kalau kita baca dengan buku, Pawitra Malaciri, kemurnian ni terminal segala hal yang lakukan dalam pikiran, itu apa yang dilihat, dia katakan, okay. Sudah baca. Bagus. Sudah baca buku itu, sudah baca. Tapi apa yang kita harus buat daripada pembacaan ini, kita haruslah bawa ke refleksi. Tiap satu ayat, bawa kepada zon refleksi. Lepas refleksi, masukkan ke realisasi. Bila kita masukkan realisasi, masukkan ke dalam tindakan untuk transformasi. Dengan ini, kita akan memberi, kita betul-betul sembah kepada Bhagawan Baba. Inilah cara bagaimana kita boleh dapat hidup. Bukan hanya letak bunga di gambar Bhagawan Baba ataupun kalung di Bhagawan Baba. Inilah cara bagaimana kita boleh sanjung tinggi Bhagawan Baba, ialah ikut ayat yang dia ikut perkataan yang begitu mulia sekali supaya kita boleh dapat menukar hati kita untuk menjadi lebih murni. Inilah hadiah yang kita boleh bagi. Hadiah Baba's birthday is coming, 1995. Okey, apa yang kita biasa buat? Beli kek yang begitu besar. Happy birthday Swami, happy birthday Swami, happy birthday Swami. Okey, kita boleh nyanyi, boleh potong kek. Itu semua okey, cantik, bagus. Tapi hadiah yang betul-betul Bhagawan Baba mau ialah hati yang begitu murni sekali. Selalu kita mau fikir dengan Bhagawan, selalu kita buat meditasi. Banyak perubahan yang kita buat di dalam kehidupan kerana Bhagawan bagi tahu sungai boleh sampai ke laut. Sungai yang mengalir daripada gunung itu akan mengalir. Kalau dia lihat gunung, kalau dia ingat bukit, dia akan bengkok, dia akan masuk, dia tidak ada apa-apa halangan pun, dia tidak akan diberhentikan. Tapi sungai itu terus mengalir ke laut. Apa pasal manusia sudah hidup sebagai seorang manusia, mengapa kesedaran itu tidak ada bahawa akhirnya kita mau masuk, kita mau bertemu dengan laut yang dipanggil Bhagawan Baba. Itulah artinya. So sekarang saya jiwa atma haruslah mengalir and jumpa Paramatma kita. Itulah self-realisasikan kita. Tapi kita tak payah tunggu sampai kita mati. Hari-hari kita boleh merasa seperti itu. So inilah satsang experience yang kita bawa untuk komen. Ada apa-apa lain komen? Ya, saya Hiram. Faham. Brother Suresh, ada satu soalan lagi, bisakah kita sampaikan? Boleh, tolong. Ya, ada yang bertanya, jika segala perbuatan baik atau kesuksesan yang kita raih itu bukanlah kita, tapi Bhagawan. Tapi bagaimana kalau kita punya perbuatan yang tak baik atau kita gagal? Apakah itu Bhagawan juga yang melakukan?
Ya. Apa yang penting sekali yang kita harus faham, Baba bagi tahu satu perkataan yang satu ayat yang begitu baik. Apa-apa yang berlaku kepada kehidupan kita bukan Bhagawan yang buat. Apa yang kita berlaku, apa yang kita mengalami ialah karma kita. Daripada apa yang kita dapat, kita bawa, kita dapatkan ini. Kalau kita buat benda yang baik, kita akan menikmati kebaikan itu. Tapi apa yang kita buat salah, itu apa-apa kesusahan, apa-apa kesukaran, semua pun hari ini kita akan mengalami. Tetapi dengan ajaran Bhagawan Baba, apa yang berlaku ialah apabila berlaku kepada kita, tingkah laku kita untuk menghadapi cabaran itu sudah tukar. Itulah yang penting sekali. So artinya di dalam pikiran ini, apa-apa yang datang hari-hari, benda baik yang datang, inilah Baba, inilah perkataan baik, inilah apa yang suami akan bagi tahu, inilah pemikiran yang Bhagawan bagi pada saya. Jadi saya melakukan apa-apa perbuatan yang baik. Tetapi yang tidak baik itu bukan datang daripada suami, ini datang daripada nafsu kita ataupun daripada ego kita. Itulah yang akan mengeluarkan pemikiran seperti itu. Itulah yang kita harus membezakan. So perbezaan itulah dilakukan dengan apa yang dikatakan conscience. Okay, conscience how you say in Indonesia? Consciousness I know, kesedaran, conscience. Conscience means yang memastikan apa yang betul dan apa yang salah. What is it? Hati nurani, kata hati nurani. Murami, is it? Hati nurani, ya. Nurami, okay. So apabila kita mewujudkan hati nurani, dia boleh membezakan apakah betul dan apakah yang salah. Itu penting untuk kita. Kalau itu sebab kita sembahyang kepada Ganesha, bila bajan datang, okay, bajan yang pertama, Ganesha Charanam, Charanam Ganesha, tapi kita tanya pada bhakta, ini saya punya bajan, apa pasal pertama kita nyanyi pada Ganesha? Dia kan cakap ini selalu macam itulah, Prashanti pun menilai pun macam tu, dia nyanyikan saya bajan, Ganesha bajan selalu macam itu. So selalu orang akan sebut perkataan-perkataan seperti itu, ayat-ayat seperti itu. Tapi sebenarnya mengapa kita sembahyang kepada Ganesha ialah Ganesha mempunyai what is that called, belalai. Lalai. Ya, lalai. So belalai, dan lalai itu boleh memasuk dalam air yang kotor dan akan mengeluarkan air yang bersih. So apa artinya? Bahawa diskriminasi itu penting. Untuk diskriminasi, budi kita mempunyai diskriminasi supaya apa yang kotor kita tidak ambil, apa yang baik kita ambil. Kalau kita tidak mempunyai diskriminasi dengan begitu baik sekali, maka kita tidak dapat membezakan apa yang betul dan siapa yang salah, apa yang salah. So inilah proses-proses spiritual yang kita harus melakukan supaya hati kita begitu murni sekali sehingga kan kita boleh dapat bezakan. So yang baik kita bagi, yang kotor, yang tak begitu baik dan sama seperti itu datang daripada ego kita. Tengok gambar yang kemudian, ya ini gambar yang baik. Next one, next picture. Brother, sedikit lagi tadi pertanyaannya masih boleh? Ya, apa tuh? Nah, lagi satu. Kalau tadi semua dilakukan oleh suami, bagaimana dengan hukum karma terhadap individu? Ya, tetapi itulah ayat yang saya bagi tahu bahawa bukan semua dibagi pada suami. Kita yang positif dan negatif semua datang daripada karma kita. Apa yang kita sedang buat sekarang ialah untuk menukar apa tu? Agency. Agency means menukar bahawa bukan saya buat. Ini semua ialah suami, saya buat untuk suami. Saya buat untuk suami. So, dengan ini, apa yang berlaku ialah saya tidak akan, bila saya hidup di sini, saya tidak akan kumpul karma yang lebih banyak lagi. Bila saya mempunyai outlook or attitude seperti ini, saya tidak akan mengumpulkan ataupun membanyakkan karma saya lagi. So, apabila kita hidup di dalam kehidupan, haruslah kita hidup dengan pikiran yang baik. Pikiran yang baik. Pikiran yang salah ataupun pikiran yang tak guna itu datang daripada ego kita sahaja. Ego kita lah yang memberikan pikiran itu. Bukan daripada Baba. Okay. So, bila tengok ini cantik, ini monyet masuk itu itu gelas dan dia nak keluarkan itu pisang.
tapi pisang itu tak mau keluar. So tangan dia dah sekarang sudah sekat, dan dengan inilah cara macam mana monyet itu boleh ditangkap oleh manusia yang mau tangkap monyet ini. Dia letakkan pisang itu di dalam botol yang kecil supaya dia tak boleh keluarkan. So kalau dia nak lepaskan, dia harus lepaskan pisang itu. Tapi seekor monyet itu tidak akan lepaskan pisang itu. Tidak akan lepaskan. So dengan ini kita ditangkap. Jadi manusia pun macam ini. Kita masuk dalam semua botol-botol, letak tangan kita, dan banyak attachment kita. Banyak kita tak mau keluarkan ini, dan kita pergi ke bawah, kita pergi ke suami dengan banyak benda kita tersangkut. Bila kita tersangkut seperti ini, kita tenteraman dan kemurnian itu akan terjejas. So haruslah kita faham bahawa untuk mendapatkan lebih kemurnian, kita harus menjadi lebih peaceful. Okay, let go. Detachment, maksud kami. Detachment means semua suami, bukan macam itu. What do you say detachment in Indonesia? Perikatan. Perikatan itu tidak ada. Perikatan. Mengkurangkan perikatan. So next slide. Okay. Next. Okay. Next slide. Ada lagi tak satu? Ada satu lagi, brother. Ya. Okay. Kita tidak, saya ingat sudah dah lagi 2 minit lagi. 2 minit lagi. So, okay, homework. Homework apa yang kita harus buat bila kita sudah dapat dengar bahawa kita harus jaga kemurnian di dalam perkataan. Okay, this is the trikarna syuddhi. Trikarna syuddhi ialah apa yang kita rasa, apa yang kita cakap, dan apa yang kita buat mestilah sama. So, daripada hari ini 1 minggu, sekarang Oke, brother. Okey, sekarang ada dua homework. Satu ialah kita mengawal kemarahan. Satu lagi sekarang kita harus memantapkan kemurnian kita dengan jaga pemikiran kita. So, baik kalau kita ada diary, kalau kita tuliskan pemikiran kita, jenis pikiran kita macam mana. Kalau kita dalam satsang, pikiran itu berlainan. Tapi bila kita duduk dengan sendiri, lihat balik pikiran itu, ataupun bila pandu kereta, okey, lihat balik itu pikiran masa itu. Dengan sendiri, apakah yang selalu kita fikirkan? Adakah kita fikirkan pasal benda-benda yang remeh, atau benda-benda yang memberikan khawatir atau gelisah, ataupun fikir pasal anak lah, fikir pasal inilah, fikir pasal itulah. So, pemikiran itu mengganggu. Jadi tulislah perkataan pemikiran itu. Jadi you boleh tahu bahawa manakah fikiran kita beralir. Ini penting sebab kita mesti faham dan tahu apa pasal kita harus fikir macam ini. Bukankah kita ada suami dengan kita? Bukankah kita ada kepercayaan? Lebih baik saya gunakan pikiran kita untuk fikir pasal benda-benda yang baik, benda-benda yang murni. Dengan ini kita boleh dapat mindah yang begitu baik, pikiran yang baik. So, satu homework ialah lihat balik dengan pikiran kita. Lihat balik dengan perkataan kita. Di dalam bila kita marah, tiba-tiba kita akan gunakan perkataan yang kasar ataupun perkataan-perkataan yang tidak baik. Okey, lihat balik perkataan itu. Lihat balik dengan perbuatan kita. Jadi, lihatlah kalau pikiran kita, perbuatan kita dan cara kita feel, adakah apa-apa ego dengan dalam itu? Bolehkah kita tangkap ego kita? Ini adalah satu exercise yang saya rasa akan bawa banyak manfaat. Kalau kita boleh lihat ego kita sendiri, begitu. Inilah satu exercise yang begitu baik sekali. Dengan ini, boleh ya? Oke, brother. Ya, ini terima kasih Brother Suresh. Tak terasa sudah 1,5 jam, sudah jam 8 sekarang. Jadi kita punya 2 PR dari Brother Suresh tentang kemarahan dan bagaimana kita melihat kembali pikiran, perkataan, dan perbuatan. Baik, kita tutup sekarang dengan Samasta Loka Sukino Bhavantu 3 kali. Semoga apa yang kita dapatkan hari ini dapat kita pahami dan kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari. Berdoa, kita mulai. Om Samasta Loka Sukino Bhavantu
Loka Beginu Sawantu Semesta Loka Beginu Beginu Sawantu Sati Sati